Alors que toute forme de suspense avait déserté assez tôt le dernier Tour de France, il aura fallu attendre la veille de l'arrivée à Madrid pour voir désigner le vainqueur de la Vuelta. Tom Dumoulin a rendu les armes dans la dernière montée du jour face à la démonstration des Astana. Fabio Aru, fin stratège, reprend le maillot rouge et remportera dimanche le premier grand tour de sa carrière. Il restait à Tom Dumoulin un dernier coup à esquiver avant de rejoindre Madrid en rouge. La 20e étape de la Vuelta constitue le cadre rêvé pour un affrontement final. 175 km passés à faire l'ascenseur puisque 4 ascensions de première catégorie sont au programme. Le Puerto de Navacerrada et le Puerto de la Morcuera escaladés à 2 reprises et par 2 versants différents. Mais avant cette explication attendue, les attaques fusent en début de course. 10 hommes peu dangereux au général se détachent comme Ruben Plaza, Adam Hansen ou Dani Navarro. Un groupe que fait exploser Ruben Plaza dans la 2e ascension du jour. Le coureur Lampré s'en va pour un contre-la-montre individuel de 115 km. Ses poursuivants s'entendent mal et l'écart se stabilise autour des 2 minutes. 11 minutes plus loin, le peloton sort de sa torpeur. Fabio Aru dynamite la Vuelta en creusant un écart dans la roue de son coéquipier Mikel Landa. Les 2 Astana, notamment suivis par Quintana, Rodriguez et Maïka. Mais Tom Dumoulin coince, c'est à 38 km de l'arrivée de la dernière étape montagneuse que le Néerlandais perd la Vuelta. Sauf que le coureur Giant peut même être éjecté du podium. Pour sauver les meubles, son objectif est simple, au moins sur le papier, rejoindre l'arrivée avec moins de 2,30 de retard sur Maïka. Justement, le Polonais force le destin en quittant le groupe Aru en compagnie de Nairo Quintana juste avant le dernier sommet de cette Vuelta. Avec autant de suspense au général, on en oublierait presque le grand numéro réalisé par Ruben Plaza devant. À l'issue d'un raid en solitaire de 115 km, l'Espagnol de 35 ans remporte sa 2e victoire sur un grand tour cette année, 1 mois et demi après son triomphe dans les rues de Gap sur le Tour de France. Quintana et Maïka coupent la ligne 2 minutes 40 plus tard. Le Polonais ne parvient pas à doubler Rodriguez au général. Arrivé avec 3 minutes 39 de retard sur Plaza, Fabio Aru serre le poing et reprend le maillot rouge. Tom Dumoulin est loin, très loin, il passe la ligne 4 minutes après l'Italien. Samedi noir pour le Néerlandais qui est même éjecté du top 5. Quand j'ai attaqué, l'idée c'était d'arriver jusqu'ici, mais je savais que ce serait difficile. Je connaissais bien le parcours et puis en général, ça se passe bien pour moi dans la Sierra de Madrid. Je suis déjà parti dans une échappée ici. Et puis, c'est la dernière étape, ça ne sert à rien de se ménager, il fallait tout donner. J'ai beaucoup souffert, mais en gérant bien mon effort, j'ai pu remporter la victoire. Fabio Aru avait un retard de 6 secondes à combler au départ de cette 20e étape. À l'arrivée, l'Italien, 2e du dernier Giro, n'en demandait pas tant. Il dispose d'une 17 d'avance sur Joaquim Rodriguez qui a su contenir le retour de Maïka. Journée idéale également pour Esteban Chavez qui gagne 2 places et qui terminera dans le top 5 pour sa 2e Vuelta. Le Colombien devance désormais le leader déchu, Tom Dumoulin. Après un pèlerinage à Saint-Jacques-de-Compostelle en 2014, c'est bien à Madrid que sera jugée l'arrivée de cette 70e Vuelta. Un défilé de 98 km au départ d'Alcalá de Henares, ville natale de Cervantes, en direction du fameux Paseo de la Castellana de Madrid.